jing hi chuan chutia anga thil tui ale ei ngai lo thu soin a fak hle a in lama a siam ve theinan a siam dan receipt za sak turin angen zui hial bok jaw jaw ei tur le gurong ei tur po chu a ei zo veka a topa dessert ei tur ala omema a zo chuan gurong le jaw jaw chuan makti in an en ho ringot an ho konga po chuan receipt chu enin a hlim hle a gurong po chuan a thik theinan jaw jawi felzia le mel thathu te chu a soi ve luama ma se jing hi chuan fel chu a fela ma se in kopchi an ni lo thu chu soin anat na awang ringot po in a hnai thei lo thu chu a soi khuma in ngai zon chu wana ra anga ni tia a soi chuan gurong chuan soi ve tur shelawin a thutum bu ringot jing kar changa a chwa nu chuan gurong chuan lom lo zetin an plan anga engma om thei lo chu soin jate chu enge ati le ang azota jate chuan plan b chu soin jing in angai sak theinan nader mai tur ati in anani chuan jing in angai sakin a en kolanga chutianga a omani chuan jing hi chuan adu na ain pom ve maya arin thu te chu asoya gurong po chuan tha alo ti hle ina alu ve nu chuan in ngai to in akut chu chema zai mai chu aril ru mana ma se chutianga atia ni chuan adam huna po surne hlen hlau le dewin in zai chu akan se le ta phota ruwa dawa damlo angai to le a ma se ruwa sur tur angina ombok si lawa damlo tum chuan zan tlai to wa tui votin ain bol ta ringota ain bol zo a chuak tur chu jing hi alo lut ve thuta jing in kongka akal lawa wanga a haula yin gurong chuan kongka kalna a chha thu soin ama pon a sheve renga chutia arun hong thu chu a hawa engwanga a in kharani chuan kik masalawngi ani ti in ani hnial chhole baba jing in zan tlai to lama tui vota ain bual chu makti in a chhana zota gurong chhana tur shelo chuan tingi alo boy ti in min ngai to md ati chuan jing hi chuan angai koi thu le gurong chu ami padu chi ani lo shim ti in a soya gurong po in adu song ani bik lo thu le a thak thu te chu a soya ama aya chadu tu nga zia te chu a soi khum chiama jing hi chuan anni chu pan na ti nia ti in jaw le miss bai te chu a soi chuak ve a gurong po chuan ama aya an chhiat lo sok thu suin I thi kani kha ati le chuan jing hi chu alom lo lutuk a thik wang ni lovin a compare wang ani thu chu asoya ama po chu in en tura shilin khatyang taksa cher chezet tisol po mutur omang lo kha ka du song ani lo shim ke hian ka du ang chemo imu mangani chu ti in a chwa san mak gurong la chuan jing hi thu soi chu lana le si in chu wangem ni min du lo le ti in a taksa te chu a en kwal vela aruma alu nuwa po jing hi thu soi wangin a real ru chu ala nuam theilawa zana exert te chu ala thar li ang lop pa tui vota a in boila wangin voti viau ma se damlawa tum miau wangin puan po sin du lawin voti chung chuan amului taringot bok zinga jate lokalin gurong chu pon sin tir sokin atok leka damlo tur chawa a shil thu soin tiang te chuan I hmangai na a sha chwa ma in voti in I thi khong ma samai tur sin ati mola adam lo ta enin a temperature te chu an cheka a lo ladam chaviau boxi gurong chuan ha thak ti zetin zan khwa a vodka tor kha omzia ommia lawani mo ti in alom lo lutuk jate chuan ngai dan dang nein dorakal turin a chwa sana ale le chuan gurong a chala thil bel tur la in temperature ti sang thei tur a chala chuan a bel saka an test le chuan a khwa chu sikangin alang tatak taka rangzetin jate chu jing kau turin atlan chhuak le tangal bok jing le jate an lo lu le chuan alo in siam chawata jing hi chuan a temperature check sak ve in a khosika san thu le zan tlai to taka tui vota a in balwang ti in a hau zui bor gurong chuan adam lo lai tal chuan hau lo turin alo shil jing in damdo in a kalarot chuan
aman chwa mai lawin an lo dangvat damdoi eitur pe a mutha dama du zok thu chu asoya jate chuan alo support chale gurongan adam lo chuan lamin eitur sem sak turin ati a jingjingin asiam thiam lo thu a soi chuan ama siam ngei ati deuh tlat bok nen jate yan adam lo bok nen ti sak mai tur chuan alo nge na atopa chuan jingjingi po in asiam tur thu chu asoi le tangi nge gurong le jate chuan ti fu anin ti dun lutuk jingjingi chuan eitur chu siam sakin a in ring tok lo hle a asiam zo chuan jate hne na pe in gurong pe tur chuan a shila jate po in phur zetin gurong eitir tur chuan a ken saktavat jingjingin a ei siam ei chin chuan tui lo ti lutuk gurong po chuan phur zetin alo eya ma se abe se angin atui cheu lo ti chu a mela chuan a lang chiang hle jate chuan atui lo chuan ei lui lo mai turin a shela ma se gurong chuan jingjingi siamani wang shim shim chuan tui lo ma se ei zo chu atum lui thawa jate chuan alo hu phur pui lutuk jingjingi chu gurong adam doi lei turin a chhuaka a lei zo motora a le chu adam doi khaina sarang a chewangin jate chuan sarang dang omna chu a shila chuta chuan gurong adam lo derna na athil leina receipt kha lo mu in leman changti chu jingjingi chuan a she chhuaka jate chuan soifia tum ma se jingjingi chu thin rimin chu tiang thil a thlak a ti pui le ani chuan ai mi belpa po ni se adim don lo thu chu asoya jate chuan aman chhuak chu poya ti lutuk in lama gurong po lodam lo ve tak tak to in she om veu ma se jingjingi ngai sakna adon theinan chuan poya ti lawa jingjingi video chu enin ama te po chuan a hlim hle chuti la chuan jingjingi te po lo le tin jate chuan jingjingin engkim a she chhuak vek to ti in a signal na sa hle a jingjingi chuan lom vak lovin adam doi le chu a pe a ati dere mola ti zelin damdoi chu a hmu lai nge ei turin a shila a chan po gurong chuan ati dera wangin damdoi chu ei du lovin a in puan na be se ani ma se gurong chuan damdoi chu a ei mai ba ka engma a soi se lo bok nen jate le jingjingi chuan makti zetin an ena jingjingi chu chutia gurongan dam lo si lawa damdoi sang tu ka ei le chu ngai twa le si in how bor chungin damdoi chu chak le turin ati a gurongan alo du bik lo bok nen anin po boy na lama guronga phone chu touch palin jingjingi video kha mrs su an thon pala chumi rwalin jingjingi nu chu in hnoi lama changin ring setin ron awa jingjingi chu awin guronga ruma chuan aron langzui ngal bok chutia anu in a hauzui bor lai chuan jingjingi pa po lo lut ve in thilom zia zo chuan mrs su chuan jingjingin guronga poisa tam tham zeta puk wangin kumnga chung a hnuaia a thokang tia anin rem siam na chu soin jingjingi pa po chu a thin rim thar ve hle a mrs su chuan an ina changa chuak ngal turin alo ti ve bok in hnoi lama thin rima anin thlak lain jingjingi nu le pa te chuan gurong chu an fanu abum anga ngain an thin rim hle a jingjingi chuan an ngai anga ni lo thu le gurong chuan bum lowin adu wang renga a poisa chu man sakani thu soin alo chan ve boka ma se jingjingi nu le pa chuan an fanu chu fiam kwal mai maya ngain miss bai chu abial nu emoti in miss bai anei to reng chunga an fanu akianga atal o tir chu an lom lo hle gurong chuan an sha swal thu le jingjingi cha chu du ala nei thu soin miss bai chu a hnuai na thok satla ve mai ani thu chu soin jate chu soifia saktur chuan ati ve boka jate po chuan lo soi ve fatin gurongan jingjingi che adu thu chu alo soya mrs su chuan an poisa in batir chan soi tur ati le chuan gurong chuan soi mai chu atuma ma se jingjingi nu chuan
Jate zok soi tura ati wang chuan jate po chuan jingjingi le gurong chu sculpture pho chhuana hmuna an kal thu soin jingjingin Mr. Guronga sculpture ati mek lain gurong chuan chutiang soi do lawin aba chan kha soi mai ro alo ti ve boka jingjingi chuan lo zo chang ve vatin gurong chuan alaka se pa nei ti sha in enge ani soi vek tur chuan ati a apa man ruwa chu chu in do tel lawin thudik engkim soi tur chuan avo le boka jate po chuan jingjingin sculpture man to set ati cha thu soin chu sculpture chu asiam tu chu Mr. Gu ani thu chu asoya gurong chuan jate thu soi chu poyalo ti lutuk jingjingi po chuan makti zetin kha ama siam mo alo ti a chuan kha poisa ka puk po kha tu dang ni lawin ama bokin anei le ti na mo ti in gurong chuan abum chianga ti lutuk Mr. Su po chuan jingjingi chu an bum chiang hle a ngain alom lo ve hle gurong chuan jate chu naktu ka changa a nakal to lo tura a shil chuan jate chuan ban lo sham tura ti in soi tura an ti luiwang ani thu chu alo soi ve bok jingjingi chuan apa chu gurong te chu an chuak du lo ani chuan tharum hmang mai tur chuan a shila gurong te po in soi fia lo tum ve bokin anin ti boila chuan misi su chuan lo dang vata chenom khoveng an sa alo ti wang chuan anin beng dai le ta sham an chuang kwal chuan chu khomin anin ngai to a jingjingi thil ei tum po chu poisa tam tak ba nei chungin thil ala ei thei chu a hau zuya an pa po chu chuti zat ba an nei chunga aril ru ha me alo chu a hau le jingjingi po chuan tipal thil tak meu ani thu soin ka hlu atangin rul ka tum thawa lom ati chuan anu chuan a poisa batle a hlu ngai to in aril ru chu alo ha puilu tuk a pasal chu e puk chu haule ringotin chutiang din hmuna a chu e ala tuilu tuk te chu a hau zuya an pa fa in chun fu zia te chu asoya Mr. Su la chuan jingjingin karulanga ti kha rilru ti ha vak du su alo ti sam et gurong omna zot le in aruma thu jingjingin soi chuan ei tur pe tur chuan atira jingjingi chuan du lawin arila cham chuan alo chuk ve mai tur thu chu asoya Misi Su chuan a poisa batu zoki ni kha ngoi ringin han pero tuna mi te ching thu se engtin ngi kan ti anga ti in a vin shep jingjingi po in phur lo zetin anu thu soi chu a zom ve le tange nge guranga ruma chawin a ei tur chu a pe a gurangan anom sam lo thu lo soi le in damdo in a shwai mai tur chuan a shila jingjingi chuan a ti der le emoti in du tok to tur chuan a shila gurongan ati der lo thu soya tinge min rin thei mi alawa ati po chuan jate nen an ro man na ba ka jate thil le na receive po a mu vek thu soin thawa dinner chu ewa turati in a chwa san mak zanla ya jate le ai mi te chu jingjingi te ina man hu se ta lo kalin gurongan a kau thu le adam lo zwal thu soin en turin gurong room lam chu an pan nga la jingjingi chuan tidera langai charcharin azui ve ta tho jingjingi nu le pa te chuan chutiang zan lai lai ya a chen pui te po shil lawa pon lam mi a shil chu an lo she thiam lo hle gurong bulan thlen chuan a chal khoi sak mai an dum chu alo du lo wangin jingjingi chu khoi turin an ti a jingjingi po chuan khoi sakin a pangalo savur ti a sha chuan makati in a hlau thong ve ta hle jate le ai mi chuan damdo in a shwai chati in motor la turin an tlan chuak nga la jingjingin guronga kai tho chuan gurongan ala ring lo thowem ni alo zota jingjingi chu ain thiam lo ve hle damdo ina chuan omin gurong chu an admita jate chu bilboy pui tur chuan a chhuaka chumi hlan chuan ai mi chuan jingjingi ril ru hne tumin gurongan adu theina na a be na sajia te suin itan chuan damlo po apoi ti lawanya ama anga du tu che hi an to lo mai theya sin ati lai chuan gurong chuan lo she ve vekin soi cha chu alo ti lutuk jingjingin aril ro boy thu le gurong nen in kop tur chuan a in rin tok lo thu asoya
ma se a chong dana gurong chu a hnar bik lo ti a hria ta wangin gurong po a mut muna a lo hlim ve hle jate lo lut nen chuan in signal zawin jate po chuan jingjingi chu beve ngalin atan chuan gurongan engpo ati du thu te chu asoya jingjingi rilru po chu antinem chan to do ta soile abuma wangte chuan ngai damandil saka damdo in khuma changin gurong chuan an thu soi chu alo support thei hle chuta atlai to wangin jate le ai mi chu hoto tur le aman gurong chu alo ompui tur thu chu asoya anni po chuan an let sana jingjingi chuan jate thu soi ngai to le tin gurong chuan ano panlain anu le pa achana apu che anei chun ni in apula chuan company che angai sakwangin gurong chu sum tam tak po nei ma se anu na ruakin anat na awang po in chiana kom theilowa akhwa a har thei zia tele ama cha chu thinlung taka amidu le po om chhun ani thu a soilai te chu angai to le ta gurong chu akhongai thar ve hle gurong chu panin apangala sa empty check-in puante chu asin chatira abula chuan thu in a khumbo chuan namu hila gurong churun thau chuak ve in jingjingin angai sak ve ti a hria chuan dam lo na viang ma se poiti phalowin a hlim pui zawk hle